Ob nqe lus, yog thaum qhua tsis txais khoom lawm peb yuav txiav txim li cas? Koj twb yog tus niam tsev ua lag luam thiab no, saib kom tag kuv txoj video no tej zaum yuav haum koj thiab. Ib, piv txwv li tias zaum no peb xa khoom mus txog qhua txhais tes, peb txawm yuav hais npaum li cas, qhuas nws npaum li cas los nws yeej tsis kam pab peb txais, peb yuav txiav txim li cas? Ob, nyob rau xab maim no uas niaj hnub nim no peb cov niam tsev niaj hnub txiav txim tas li, peb tsis paub yuav txiav txim li cas, peb tsuas yog hais tias muab nws lub fev thiab muab pob khoom ntawd thaij tso rau saum huab saum cua, foom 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 nws cem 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 nws, los yog tag nrho yus cov phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus tuaj pab yus muab nws cem. Tab sis qhov no nws tsis yog qhov yuav los pab rau peb tus kheej, vim qhov no nws zoo nkaus li ib lub cub tawg uas peb rauv tau, es lawv sawv daws nqa roj tuaj muab nchuav rau hauv kom nws haj yam cig loj thiab ua kom yus kub hnyiab mus kiag xwb, qhov no nws pab tsis tau. Hnub no kuv thov qhuas rau peb sawv daws ib los tias, yog thaum twg peb tsis ua lag luam lawm, ces peb thiaj li tsis ntsib txoj kev no xwb. Qhov no nws yog ib txoj kev ua rau peb kawm xwb. Yog koj pom tau kuv txoj lus no nws haum koj thiab no, nco ntsoov đăng ký kênh, follow, tham tin pub rau kuv ib yam nkaus li thiab. Tsib nqe lus zoo nyob rau ntawm kuv Tooj Lauj. Ib, yam tua tsis tau yus tuag yeej ua rau yus nrawm tshaj plaws li. Ob, nyob rau xab maim no lawm yeej tsis muaj ib yam dab tsi yuav pub dawb. Yam yus xav tau yus yuav tsum sawv cev los mus ua yus thiaj li tau nkaus nkaus lawm xwb. Peb, yog yam koj keej tsis txhob pub dawb. Plaub, yam peb zoo siab tshaj plaws nyob rau hauv lub ntiaj teb no yog ib yam uas peb ua tau zoo xwb ces peb zoo siab lawm. Tsib, nej luag kuv tias kuv ua tsis zoo li nej, tiam sis kuv ho luag nej tias nej ua zoo ib yam. Yog koj saib kuv txoj lus no nws pab tau rau koj thiab nws zoo thiab lom zem thiab no, nco ntsoov đăng ký kênh, follow, tham tin pub rau kuv thiab kuv thiaj muaj dag zog rov qab ua dua ib txog tshiab tshiab rau peb sawv daws saib ntxiv. Peb cov poj niam, 99% xav kom yus tus hlub paub txog hais tias lub hnub nyoog uas yus yus ntawd nws yog hnub twg, thiab tsis yog hnub ntawd xwb, xws li hais tias muaj ntau ntau hnub nyob rau lub ntiaj teb no hais tias yog poj niam hnub, nws paub kom tag nrho tej no xwb ces ua rau peb txhua leej txhua tus poj niam nws yeej zoo siab tag tug li. Ua tsaug koj twb pab saib los txog ntawm no, yog muaj qee lus twg nws ho zoo mloog thiab no, nco ntsoov follow, tham tin ib yam nkaus li thiab. Yog vim li cas nyob rau xab maim no ib hnub thiaj ua rau peb mob plab kem thiab mob ncauj plab coob ua luaj? Vim xab maim no xws li tej khoom noj khoom haus los yog hais tias tej mov tej zaub uas peb pheej mus yuav tas li pem kiab coj los ua rau peb noj ntawd, lawv siv tej tshuaj coj los mus tsuag rau kom nws tsis txhob lwj sai sai kom nws nyob tau ntev ntev. Yog li ntawd feem coob uas peb cov niam tsev uas nej tsis tshua muaj dag muaj zog, yog li ntawd thaum nej noj mus rau hauv nej lub cev lawm thiaj ua rau nej muaj mob coob ua luaj li. Tiam sis qhov uas nej muaj yog tus neeg muaj mob, xws li tej txiv hmab txiv ntoo nej yuav tsum ntxuav huv huv nej mam li noj, muab chais tawv nej mam li noj, thiab tsis tag li ntawd xws li tej mov tej zaub los nej yuav tsum ua siav siav nej mam li noj, tsis txhob noj tej khoom txias txias nyob rau hauv tus lees, tsis txhob haus cawv haus npias, ces nws yuav pab rau nej ntau dua. Koj yog tus niam tsev pheej muaj mob tas li tas li xwb no, saib kom tag kuv txoj video no, yog koj pom tau tias nws haum koj thiab no, nco ntsoov đăng ký kênh, follow, tham tin, kuv thiaj muaj dag zog nrhiav dua ib txoj tshiab tshiab los ua qhia rau peb cov niam tsev sawv daws pab rau peb tus kheej. Lub sij hawm muaj kab mob COVID-19 no, xws li muag khoom online los muag tsis tawm lawm, xws li hais tias tej kiab khw los muab kaw tag lawm, yog li ntawd peb tsis tau mus kav kiab kav khw, peb ho yuav ua dab tsi txuas ntxiv mus? Ib, peb yuav tsum tau nyob rau saum live ntau dua, xws li peb khoom thaum twg ces peb los live stream ntau dua. Qhov no thiaj yog qhov uas ua rau peb txuas lus nrog peb cov qhua txhua txhua hnub thiab tsis tag li ntawd los thiaj ua rau peb tsis tshua ntshai kab mob COVID-19. Ob, peb yuav tsum tau ua video, xws li peb muaj sij hawm ntau dua, lub sij hawm dhau los uas tsis muaj kab mob COVID-19, ces peb niaj hnub muag khoom niaj hnub doov ham niaj hnub ua ub ua no tsis khoom. Yog li ntawd lub sij hawm no peb kav tsij npaj siab thiab rau rau siab ua video tseg. Lub sij hawm twg peb xav das los peb thiaj li tau video das rau saum huab saum cua ib yam nkaus li thiab. Peb, xws li peb muaj sij hawm ntau dua peb ho hu mus nrog peb cov qhua tham, noog seb lawv puas noj qab nyob zoo ne, los yog hais tias lawv puas xav tau kev pab los ntawm peb tus kheej. Yog ho xav tau los peb kuj xav xam thiab pab lawv ib yam nkaus li thiab. Ua tsaug koj twb pab saib los txog ntawm no, nco ntsoov follow, tham tin pub rau kuv ib yam nkaus li thiab.